ka KSU East Jaintia Hills District Unit lyngba ka Cultural Cell ryngkat wa ka KSU Shnong Rim Unit da yoh ki u lai yuh kjat wei u pait ya ka krem Kut Sutiang wa ka krem Khmat Wah Ticha kawa em ha chnong Chnongrim, ka Elaka Nongkhlieh, East Jaintia Hills. I parom da ong wa ka krem Kut Sutiang toh ka krem wa lai yut re u Woh Kiang Nangbah wa ki chipai yong o heipor wa yakhun pyrchah ya ki dohlieh, hawa jur bha ka thma ha ki snem 1862, 1863. I thmu yong ka seiñ wow lai khnang cha kani ka thaw toh yow pynsah nam ya kita ki krem wa da bna nam, heiwa ki juk wow wan yow tip ki ya ka parom yong rim. Ka seiñ da ong kawa da emkaam bha wow pynneh pynsah ya yong wa rim kamjooh ki thaw wa da booh nam kiwa u Blai da e sñiawbha u cha i ki bru. Hapoh ka krem Sutiang da chem ya ki kchu chat wa da rim bha, wa ya ki moo wa syriem kam ki chuki, heiwa katkam ka parom u Woh Kiang Nangbah wa kiwa yakhmat u da chong yalang ki. Ka KSU East Jaintia Hills District Unit hajrong ini da kyntu ko ya ka sorkar wow leh sorjamin ya kini ki thaw wa em ka history, khamtam wow pynman ya ki kam ki thaw uiñke suwari, heiwa ki bru na ka liang ka pyrthai u tip ki chaphang ini. Ka seiñ hajrong ini kam da booh ka dei thoh cha ki bor wa toh u pait, wei wow thooh leh ki lad yarap yow pynbna nam ya kita ki thaw wa kiwi kiwi wa em hapoh ka district. Oi.